Sadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. There's a very nice verse in Chaitanya Charitamrita that I commonly think of when there's initiation. I'll recite it. チャイタンチャイタムリタの中に素晴らしい説があります。入門を授けるときに、この説を使うようにしています。Brahmanda Brahmite Kona Bhagyavan Jeev Guru Krishna Prasadi Bhai Bhakti Lata Bija. And the meaning is, a living entity is traveling, sojourning, wandering, birth after birth, in so many different species of life. この説の意味は、生命体は何度も何度も生まれ変わって様々な生命形態で、この世界をさまよっているということ。Somehow, by good fortune, prasade bhai, by the good fortune of the mercy of Guru and Krishna, one may get the seed of devotional service. で、どうにかして幸運を得て、そしてクリシュナあるいはクリシュナとグルの慈悲を得て、そして献身奉仕の種を得ることができます。Rupa Goswami gives a nice description of that seed of devotional service. ルーパ・ゴスワミが献身奉仕の種について素晴らしいことを述べています。Service is the dharma, the sanatan dharma of the living entity. 奉仕というのは生命体のサナにとってのサナタナダルマです。But the bhakti lata, or the seed of bhakti, is where there's some attraction to being again in one's relationship with Krishna. でもバクティの種というのはクリシュナとの関係におけるアトラクション、魅力として惹かれるものです。それが必要です。Being again in one's relationship with Krishna means engaging in his service, loving service. クリシュナとの関係というのはクリシュナにいかに愛情奉仕をするかということです。He says, Bhaktivinoda Thakur explains that this taste for devotional service is ruchi. で、バクティナダタークルは言っています。献身奉仕の味わいというのはルチであると。And without that taste or ruchi, then bhakti doesn't awaken. で、この味わいがなくしては、バクティは目覚めることはないと。And as that bhakti awakens, it slowly grows and grows. そしてバクティは、目覚めたバクティはゆっくりゆっくりと育っていきます。It grows in the association of sadhus through the medium of devotional service. で、サドゥとの交際によってそのバクティが育っていきます。At a certain stage, that devotional service becomes a bit more mature. そして、その献身奉仕のある段階に来ると、もう少し、バクティが、成熟したものとなってきます。And that's the stage at which initiation takes place. その段階になると入門が許されます。In Hari Bhakti Vilas, there's a nice verse that explains what we're doing just now. で、このハリー・バクティの中に、今私たちがしようとしている記述があります。I'll say the verse slowly. その説をゆっくりと語っていきます。Divyam Gyanam Yato Dadyat Kuryat Papasya Sangshaya Tata Diksha Vidhanena Dvijitvam Jayate Nrinam. It's a very nice verse. I'll explain the meaning. 意味を説明しますね。これは素晴らしい説です。Divyam Gyanam means
transcendental knowledge. リビンギャーンというのは超越的な知識という意味です。Yato dadyat. Dadyat means it's given or ダ imparted. というのは与えられた。Divyam Gyanam Yato Dadyat Kuryat Papasya Sangshayas. All sins, Papa, are taken away. そしてあらゆる罪、苦行、苦しいことがなくなってしまう。取り去られる。And Tata Diksha, initiation, means that those two things transpire at the time of initiation. で、入門というのは、この二つのこと、罪と苦しいこと、こういったものが入門の時に取り去られるということです。When that initiation is following the vidhis or the rules and regulations given in the scripture. で、経典に、述べられている規定原則、そういったものをきちんと守って入門すればです。The wise speak of Diksha in this way. で、ディクシャのことについて述べます。Diksha means receiving mantra. ディクシャというのはマントラを与えられるということです。So this is mantra diksha, where mantra is given to a disciple through the line of disciplic succession. で、この指定継承のこの心の中に、このマントラが与えられる。これがマントラディクシャです。According to Hari Bhakti Vilas, it's actually the mantra that gives transcendental knowledge and takes away sin. で、このマントラが、罪を取り去ってくれると、ハリバクティビラースに書かれています。It's a very subtle and profound science. これはとても目に見えない精妙な小さな希薄なものです。The chanting of standard Vedic Gayatri mantras is part of a very ancient process, including in our line of Lord Brahma. で、この心で唱えるこの特別なマントラ、このマントラを唱えることによって、sorry, I forgot to put Maharaj, I'm sorry. This process of chanting of Vedic mantra is very ancient and traditional, including in our line of Lord Brahma. はい。このベーダのマントラ、これを唱えること、これは私たちの指定継承の継承上の古代から伝わる古いマントラです。We hear in more than one place in Srimad Bhagavatam that Brahma became enlightened after 1,000 years of tapa. で、ブラマが1000年以上の苦行を終えたうちに、悟られたと。シューマダバータの中に何か所にもそのことが書かれています。What was that tapa that Brahma did? ブラマンが行ったタパとはどういうものでしょうか？ His tapa was chanting of mantra. タパというのはマントラを唱えること。When Brahma was born, there was nothing but the lotus flower and the stem that grew the lotus flower. He couldn't find the other end of the stem. で、ブラマが生まれた時、何も見つけられませんでした。ただあったのは、その、茎が伸びている蓮の花だけでした。And as he climbed down the stem, searching his source or his father, he couldn't find the end of the stem. で、どんどんその蓮の茎を伝って、それが一体どこから伸びているんだろうと、その源はどこだろうと探していきましたが、見ることができません。But then he heard the sound tapa repeated 3 times and he knew what that meant. で、その時に、彼のにはタパという音が3回聞こえました。そして、それが苦行、それがメッセージだということが分かりました。Tapa means austerity, so he was being instructed by his father, Lord Vishnu, to engage in tapa or austerity. で、そのタパというのは苦行ということです。
それで、彼はその父であるビシュヌから苦行しろということを教わりました。So he climbed back to the top of his lotus flower. そこでハスのトップ、一番頂上に戻って、And we find in Brahma Samhita that he then received mantra. そして、ブラムサンタにありますが、彼はそのマントラをいただきました。He actually received two mantras in sequence. First mantra came from the original spiritual Saraswati. で、二つマントラを言ったんですが、一つはオリジナルな、スピリチュアルな、サラスバティから。And that mantra that he received is called Gopal mantra. で、彼の得たマントラをゴパーラマントラと言います。And for a long time, very carefully and attentively, he chanted this Gopal mantra. で、彼はこのゴパーラマントラを細心の注意を払って長く唱えました。As his consciousness was becoming purified, he then received a second Gayatri mantra directly from Krishna's flute. そして彼がもう意識が完全に純粋になったとき、彼はクリシュナから直接ガイトリマンタラをいただきました。The sound of Krishna's flute entered his ears and came from his mouth in the form of another Gayatri mantra called Kama Gayatri. で、そのマントラはクリシュナのフルートのフルートの音から、いただきました。そして、それがガヤトリカーマガヤトリマントラと言います。Yes. From that chanting of Kama Gayatri, he became well acquainted with the ocean of truth. クインチであります。クインチしてなんだっ Should I repeat? け？Sorry, I'm trying to. From his chanting of Kama Gayatri, はい。he became well acquainted with the ocean of truth. そしてこのカーマガヤトリマントラを唱えることによって、彼は、知識の大海、海の意味を知ることができました。That's Bhaktisiddhanta's language in Brahma Samhita. これがブラグマンサンタに載っているバクティセランタの言葉です。This means that knowledge was awakened from within his heart. つまり知識というのはハートの中で目覚めるということ。That's called Divyam Gyanam, the same as that mantra or sloka that I spoke before. これが先ほど私が唱えた、ご紹介した説、マントラと同じものです。It was Krishna in the form of the Krishna mantra or Gopal mantra that imparted that knowledge within his heart. で、これはクリシュナがゴパーラマントラという姿になって、形になって、ハートの中に現れたマントラ。Now in Hari Bhakti Vilas, it describes the process of deity worship among many things. ハリバクトビラースがディーティの崇拝、ご神像の崇拝のことについていろいろと述べています。Deity worship is to be done through mantra. ディーティの崇拝というのはマントラを通して行われます。There's procedures for deity worship, but access to the deity is through mantra. マントラを通して、マントラを通してこの奉仕が行われます。For those who are engaged in deity worship in our temples, Gayatri mantra is essential. で、テンプルでご神像のシャワーをする方は、ガイトリマントラは必須です。Because the deity is worshipped through mantra. なぜなら、崇拝は、神像はマントラを通して崇拝されるからです。We'll say it in the negative. Without mantra, deity cannot be approached or cannot be worshipped other than some external formality. で、他のことがいろいろできたとしても、マントラがなくしては崇拝することができません。The formalities or rituals are not the essence of deity worship. It's mantra. That's the essence of the deity worship. It's essential.
で、この DT の崇拝というのは、その形であったりとか、それからその、使うものであったりとか、そういうものがあっても全うがなければなりません。一番、この DT 崇拝の真髄となるものはマントラです。Those who receive Brahminical initiation have two main responsibilities going forward in time, and one of them is deity worship. で、ブラフマニからの入門、この2回目の入門を受ける人の資格として、2つあります。1つは、デイティの崇拝をしなければならないということ。The second responsibility is speaking the message of the Vedas, knowing and then speaking the message of the Vedas. で、それからベーダの知識を伝えること。これが2つ目の、この2回目の入門を受ける方の2つ目の義務です。One of the slokas that Prabhupada repeated again and again was Brahmana, and the Brahmana's qualification or duty is to know Brahman and to live by that knowledge that they speak. I don't know, I'm sorry. Yes. A sloka that Srila Prabhupada repeated again and again expressed that a Brahmana's qualification as well as his duty is to know spirit or know Brahman and to live their life accordingly. で、ブラマンからの知識、これを、最後までずっと伝えること。それがブラフマナの質であり義務であると。で、それが、プラッパーが何度も何度もこの使用歌の中でおっしゃっていることです。I'm going to tell you a little Prabhupada story about Brahminical initiation. ブラマナカ2度目の入門のことについて、プラッパーがおっしゃっていることをいくつかご紹介しましょう。Everybody likes Prabhupada stories. みんなプラッパーの話は好きですよね。In 1972, in New York, Prabhupada was performing initiations. 1972年のこと、プラッパーではニューヨークで、入門式を与えていました。And Gunagrahi Maharaj was visiting all the way from San Diego, and there were 6 devotees from the San Diego temple who were to receive second initiation from Prabhupada during that visit. で、グナグヒルマハラージというのがサンディエゴからいらっしゃったんですけれども、その時はサンディエゴから6人の献身者が入門を受けるためにニューヨークにやってきました。At that time, Gunagrahi Maharaj was a householder, and he was the temple president of San Diego. カルマハラージは、グリハスタで、そしてニューヨークテンプル。At that time. He was a temple president of New York. He was a temple president in San Diego. Okay. で、このマハラージはサンディエゴのテンプルプレゼントをなさっていました。And Prabhupada called them into his quarters. で、プラッパーダはこの方をプラッパーダのお住まいのところに呼ばれました。And he was holding the paper in his hand of who would be initiated from the San Diego temple. そして、サンディエゴのお寺からどの人が入門を受けるのかというリストが書かれていました。And Prabhupada asked him, how many devotees from San Diego are you recommending for second initiation? And the answer was 6. で、この6人の中で、2度目の入門を受けることができる、その推薦あなたができるのは何人いますかと聞かれました。Then Prabhupada asked him, are you sure that these 6 devotees are very fixed and they'll stay with their practices? で、この6人本当に大丈夫ですか？本当にちゃんとフィックスしてて、この大丈夫ですかというふうに聞かれました。Gunagrahi then responded, well, we believe so, but since you're asking Srila Prabhupada, I'll go consult with the others that came with me and I'll report back. そして、そのグラヒマハラージは、私はそう思うんですけれども、でもあなたがそうお聞きになるんだったら確認のためにもう一度その他の者たちに聞いてきますと言いました。After consulting with the other temple devotees, he reported back to Prabhupada, we're very sure that these are solid men. そして、そのサンディエゴから来た他の
研修者たちと相談をして話し合ってから、プラッパダのから戻って言いました。はい、大丈夫です。彼の人たちは確認できました。Later that day, Prabhupada called him again. で、後ほどもう一度プラッパダはその人たちを呼びました。And Prabhupada asked the same question, Are you sure? そうしてもう一度同じことを伝えました。もう一回聞くけれど、本当に大丈夫ですか？ And Gunagrahi Maharaj was thinking, maybe Prabhupada sees something in these men that we don't see, so I'll go back and consult with the others, the other leaders, and I'll let you know. で、そんなに聞かれるんだったら、プラッパーダは何か私たちの私には見えないものを何か見てらっしゃるのかもしれない。そう思って、このグナグラヒマハラジュは、もう一度サンディエゴの他のリーダーたちと話し合ってきますと戻りました。The leaders took it seriously because Prabhupada was questioning for a second time, but they reached the same conclusion. These are really solid men. で、そのサンディエゴのリーダーたちはみんな、こんなにマハラッチが、プラッパーダが2度も気になるんだからというので、もっと真剣に考えました。しかしやはり結果は同じでした。この人たちは大丈夫と。Even after receiving that reply, in the evening before the evening class, Prabhupada called him again and asked the same question a third time. そうして、2度の確認が取れたにもかかわらず、まだその夜の入門式の寸前にプラッパーダはもう一度マハラジを呼んで、そして聞きました。本当ですか？本当にこの人たち大丈夫ですか？ So the leaders decided there must be something up here. So they decided to interview each one of the 6 persons very thoroughly, very carefully before they would report back to Prabhupada. で、そこでこのリーダーたちはもっと真剣になって、そうして、プラッパーダがそんなに気にしてらっしゃるんだったらというので、この6人の人たちに一人一人にインタビューをしました。で、プラッパーダに入門式をする前に、もう一度一人一人に個人的にインタビューをしました。Their conclusion didn't change, and all 6 men received second initiation the next morning. そうして、やはり6人の意見は変わらず、そしてリーダーたちの意見も変わらず、結果は変わらず、そして、彼らの6人は全員翌日に入門を受けました。But Prabhupada, what Gunagrahi Maharaj shared with me is he understood how seriously Prabhupada took second initiation, while first initiation may be given more liberally. でもこのグナグラヒマハラジは言ってくれましたけれども、いかにプラッパーダがこの2度目のブラフミニカルイニシエーションを与えることに慎重であったかということがわかる。So, Yogeshwara, your second initiation is a very serious matter as far as our founder Charya is concerned. Anyone that has second initiation, a very serious matter. ですから私たちのこの指定継承上の人たちがにとってこのブラフミーからの2度目の入門というのは非常に真剣な慎重なものです。Brahmanas are to have Brahminical character, Brahminical cleanliness, proper knowledge, dedication to standards of worship. It's a great responsibility. で、ブラフミニカルとしての質を持たなきゃいけないし、清潔でなくてはならないし、知識を持ってなければいけないし、そうして、崇拝に対してのお強い信念を持っていかなければならないし、非常に責任が重いですよ。I want to add one final message here this evening. そして、もう一つメッセージを付け加えたいと思います。It's my evening over here and your morning over there. Yes. 私のところは夜で、あなたのところは朝ですけどね。The same understanding as I just shared with you is presented in Brihat Bhagavatamrita. で、Brihat Bhagavatamrita. はい。ブリハート・バーガバタ・ムリタの中に、この今私が皆さんと共有をしたこの理解のことが載っています。As many of you know, this is a book written by Sanatan Goswami. 皆さんの中でもご存知な方が多いと思いますが、この本はサナータナ・ゴスワミによって書かれたものです。
The worshipable deity of Sanatana Goswami was Madan Mohan. で、サナタナ・ゴースワミが推薦していらっしゃったディーティ、これはマダナ・モハンです。So he speaks of the mantra that was received by Gopakumar as the Madan Gopal mantra. 彼はサナタナ・ゴースワミのMadan Gopal mantra. マダナ・ゴパーラ・マンタラを捉えています。And the person who received it was Gopakumar. You got that part? で、このマントラを得た人、それがゴパカKumar. Gopa means cowherd boy. ゴ Kumar パという means の little. は牛飼いの少年ですね。And Kumar means small boy. He was a small boy who received Madan Gopal mantra. そして、クマーラというのは小さな少年という意味です。He became very attached to chanting this Madan Gopal mantra. で、彼はこのマダナ・ゴパーラ・マントラを唱えることに非常に魅力を覚えました。And he passed through so many circumstances from the power of that mantra. そして彼はこのマントラを唱えることによってたくさんの力を得ました。And eventually he was reconnected with Madan Gopal or Krishna himself in Krishna Loka. そして最終的にクリシュナローカのクリシュナとつながりました。In the course of his journey to Krishna Loka, there were many challenges and distractions. クリシュナローカへの旅の途中にはたくさんの様々な問題がありました。But Gopakumar had a very strong determination. しかしゴパラクマラには大きな決意がありました。His strong determination was largely resting upon gratitude. で、excuse me? His strong determination was largely resting upon gratitude. Means, I'm sorry, I don't get it. You know the words. His determination was rooted in resting upon gratitude, feeling grateful. Yes. His strong determination was based on gratitude. Yes. He was very determined to reach the goal, but the strength of that determination came from his feelings of gratitude. Okay. Sorry. で、彼はそのゴパラクマーラはものすごく強い信念を持っていて、そのクリシュナローカに向かっていたんですけど、その強い信念は一体何によってできていたかというと、大きな感謝の気持ちが彼の信念の元となっていました。When there were distractions, his attention returned to the goal. で、何かその困難なことが来たときに、どうして彼はゴールに向かいました。When there are obstacles, same thing. His determination continued. で、様々な困難が来ても、しかし、ゴールを見失うことはありませんでした。It is said in Brihat Bhagavatamrita, he didn't want to be ungrateful. で、彼は決して感謝を忘れることがなかったと、ブリハッ忘れた。バーガータン No. What's the name of the scripture? I'm sorry. ブリハット・バーガーバタン・ムリタに書かれています。Yeah. He didn't want to be ungrateful. That's the main point. Yes. 彼は決して感謝を忘れなかったというところが大切なポイントです。Being ungrateful would mean not achieving the real purpose that was intended in giving of the mantra. で、この感謝を忘れるということは、与えられたこのマントラのその最も大切なところを忘れてしまうということです。What's the purpose of mantra? マントラの目的は何だったでしょうか？ The purpose of mantra is to again connect us
with Madan Gopal. で、マントラの目的は私たちとマダラモハを結びつけるということです。Or to again connect us with Krishna. そして、つまりはクリシュナと結びつけるということです。And the same Gayatri mantra that Brahma chanted is the same Gayatri mantra that Gopakumar chants that we also chant. で、このブラマンが唱えたガヤトリマントラ。そして、ゴパラクマラが唱えたガヤトリマントラ。その同じマントラを私たちが唱えることになるわけです。So that's what we're doing this morning, your time, is giving in disciplic succession that very same, very exalted Madan Gopal mantra, along with other Gayatri mantras. ですから、この今日の入門式において、この同じ、マントラ、このゴパラマントラ、ガヤトリマントラが与えられるわけです。So Yogeshwara is a very sincere, dedicated Vaishnava, and he's a fitting candidate to receive this Gayatri mantra. で、ヨゲシュラ・プラブーはとても誠実で、そうして固定した研修者です。ですから、このガヤトリマントラが与えられます。Because you all associate with him regularly, because he lives in Japan as do you, you know what his qualities and character are. Yes. で、彼はずっと日本にいます。ですから、彼の性格っていうのはご存知のことでしょう。He is a wonderful candidate for receiving Gayatri Mantra and performing Brahminical duties for the rest of his life. で、彼はこの2度目の入門を受ける候補者としては最善の人で、そしてこれからいろんなブラフマンとしての義務を負っていきます。And if I was asked 3 times by Srila Prabhupada, am I sure? The answer would be, I'm sure. で、私は3度もプラフパダから大丈夫かと、確実かというふうに尋ねられました。で、大丈夫だと答えました。So I think that concludes what I wanted to say for this evening, this talk for initiation. で、今日のこの入門式について、私が話したいことはこれで終わりです。I brought my phone with me, and so we can go somewhere. I'll go somewhere, and Yogeshwar can go somewhere with Ananta Gauranga's phone, and we'll share a Gayatri mantra. で、私は別の部屋に行って、そしてヨゲシュワラさんに、あなたゴランガさんと一緒に、別のところに行って、電話でガヤトリマントを捧げたいと思います。Okay? Yes. Srila Prabhupada ki? Jai. Jai. Maharaj, can I say something? Can I say something? Sorry. And I just want to let you know that it's the first time to see you, but Yogeshwar Prabhu is, a very, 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 very sincere devotee. Oh, yeah. And we all Japanese appreciate his presence. And then he is really wonderful devotee and inspires us a lot. And then he's one of the most sincere devotees I've ever seen. Not Americans or just Japanese or nothing. So I really appreciate that because of you, your presence, because of your teaching, and he has confidence and a big faith in Krishna and Krishna consciousness. So I really appreciate you. Thank you very much, Maharaj. Why don't you say that in Japanese for your audience, and I'm going to go to the next room. Thank you. 今私がマハラジにお伝えしたのは、私はこのマハラジにお会いしたことがないので初めてなんですが、お伝えしておきたいのは、このヨゲシュワラさんというのは、私たちの本当に素晴らしい献身者で、たくさん知っていますけれど、そのアメリカ人だからとか、日本にいるからとか、そういうことではなくて、最も誠実な献身者の一人だと、私は確実に言うことができます。そして、彼がいることによってたくさんの啓発を受けています。
で、このマハラージがいてくださったから、このマハラージの教えに従って、ヨゲシュワプラブーはもっとクリスチャン意識を強めていった、深めていった。で、この誠実さを深めていったということがわかりますので、マハラージに感謝を申し上げました。Thank you very much, Maharaj. I'm very, very happy today. Thank you. 今日とても幸せです。Maharaj, Hare Krishna Maharaj. Yeah. So Maharaj will just show you the details of ISKCON Tokyo Temple. So we have Shri Shri Nitai Gaur Sundar. Yeah. これが私たちのシュシニタゴが住んでいる東京のDT です。Yeah, I see. And? Then we have Shri Shri Jagannath Baldev Subhadra. それからシュシジャガナタバレバスバダラの DT がこちらです。And Lord Nishingadev too, right? ナシンガデもいらっしゃる。Yeah, and we also have Lakshmi Narsinga there. はい、ラクシミナーシンハデーブがいらっしゃいます。And what details of Shri Shri Radha Govindji. そして私たちのシュシラーダ・ゴービンダジです。Very nice. Very nice. 素晴らしいです。Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, Maharaj. Thank you very much. No, to change the motion, maybe without him. Because he was mentioning. No, I will go because Maharaj will go. So Maharaj thought we are doing the yajna. So, じゃあ、これから別の部屋に行って、ヨゲショルプラブの